Соку соос тодӥзы, тӧдьы эксэй вылазы ожен лыктэ шуыса. Музъем улэ пегӟизы. Али но куддыръя соослэсь куараоссэс музъем улысь кылыны луэ. Адямиос уг но тодо, сюдь калык али но пешникез музъем улын мерттэ шуыса. Пешниклэн кылдэмез сярысь мадёсэз Кезын гинэ кылод. Татын со будосэз йӧскалык сиён шуыны луоз ни. Пестфест ужрад но соин ик Кез каргуртын ортче. Фестивальын ёросын улӥсьёс пешниклэсь вань пайдазэ, чеберзэ, аспӧртэмлыксэ возьматыны тыршо. Пешникын туж трос витаминэз вань, шуо. Нош сӥльтэк номыр но ческыт ӧвӧл ведь. Тани тушонка понӥське сое, сураське, тушонка, пешник, картошка, курегпуз, сугон можно, тӥни укроп но понӥмы, на любой вкус, кин ма понэ, туж ческыт пӧрме вроде. Туэ тани ми дасяським уйбыт, пыжиським, вуз карком, коньдон поттӥськом. Кылем арын делегациосты пумитам, соосын улӥм мадиськыса, кырӟаса. Пешникмы сылэ 150 манет. Сузямын ни юн. Ылен, пӧзьтыса, пыжыса, котькыӵе амалэн дасямзэ веръяны луиз таяз радэ фестивальын. Татын ик семьяос пӧлын пешниклэсь пельнянь кутонъя вожвылъяськон радъяськиз. Котькудӥз 100 пельнянь кутӥз но учкисьёсты кунояз. Шаркан ёросысь Прохоровъёс юри дышетскыны вуиллям. Милям туннэ 12 ар ӵош улэммы луэ. Ми сыӵе семьямылы асьмелы праздник лэсьтӥськом, пельмень пӧрам, пырак татчы лыктӥм. Арысь аре ужрадэ тросгес калык пыриське. Туэ пешникен тодматскыны вуизы бускель Дэбес, Яр, Красногорск но Шаркан ёросъёсысь куноос. Кезъёслэсь пӧрамзэс вылӥ дунъязы. Милям Дэбесын асьсэлэн бен табаньёссы, перепечъёссы. Но кезъёслэн ческытгес пешникен. Пӧраськем сяна, пешниклы сӥзем кырӟан-веранъёс, такмакъёсты кырӟасьёс пӧлын но ӵошатскон радъяськиз. Со сяна, туэ нырысьсэ сцена вылын пешниклэсь тужгес но коштан костюмзэ быръизы. Пешникез тросгес калык сиыны кутскиз ини. Валлё сомында уг сиё вал. Нош али пешник милям бренд, ми соин данъяськиськомы, туж ческыт потса сииськомы. Кез пешниктэк, раз милям со бренд луэ ни, ваньмыз тодо. И, наверно, пешниктэк уже неинтересно луоз улыны. Кин ке шӧмъяз ке, может, мынса вуоз, доктоз на, ещё сиёз на. Нош вузало ук, басьтыны но луэ. Бен, басьтыны котьмелы, а вот октоно аслад мылкыд карыса. Выль кырӟанъёс, выль пӧрам сиёнъёс, выль малпанъёс кылдо котькуд ужрад бере. Вуоно Пестфест фестивале одно ик лымшор палась куноосты ӧтёзы. Уго отын мар со пешник, кызьы сое сиёно, кыӵе шӧмыз, татчыозь уг тодо. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.